Welcome to Sincerely Carolina, where we have conversations with local and international guests about current social issues to create awareness based on expertise and factual information. Remember, you can win fun prizes by participating in the weekly Learn and Win Wednesday quizzes on my Instagram. Sincerely Carolina is powered by ProFrame Aruba and Neutrogena. Hello, happy Monday. I hope you had a nice weekend. I had a very long and busy weekend. I don't know if you saw the news, but there was Blue Race of Fundación Autismo Aruba, and I'm so happy that it went very well. And a lot of people woke up really early and came and participated. So I just wanted to start with that note. I had a nice weekend in that regard. Happy new week. Happy Monday. I don't know, what should I start with? Well, thank you to my awesome sponsors, of course. Thank you to Soppy Bank Studio for allowing me to talk about whatever I want to talk about. And thank you, of course, to Neutrogena and to ProFrame Aruba. Thank you, thank you, thank you. All right, so Children's Day is coming up, and I think most of you know that I like the topic around children's rights and basically child development and everything related to that. So, of course, I'm very excited to have this conversation although I'm pretty sure an hour is not going to be enough. So we're going to do our best. Sorry we're late. We're live. You can comment, ask questions. I'm rambling. Anyways, I'm happy. But yes, so without further ado, I will let our guests introduce themselves. They're part of the committee who is in charge on basically helping educate parents and the community on children's rights and positive parenting in general, but I'll let them explain that a little bit. We will be switching to whatever language we all feel most comfortable with, so just so you know, if you have questions, once again, you can comment on Facebook and I will try my best to look at them and answer them live. All right, so hello, Sasha. Hi, danki pa e invitashon. Yes. Konta nos un tiki di ken bo ta, anto dikon bo ta aki awe. Si, mi nòmber ta Sasha Geerman. Mi tin, laga nos bisa dos pèchi. Mi ta miembro di Komishon Derechi Mucha, pero tambe mi ta miembro di Komishon Vishon Pedagógiko. I en bèrdat, manera bo a bisa, pensa huntu, huntu ku un grupo di koleganan, kon ta mihó manera kon nos por sostené mayornan den lantamentu di nan yu. Awesome! Thank you, Sasha. Anto, dos pèchi hopi interesante, right? Pasobra un ta bai den man ku otro. Man den man, si. Yes. Thank you. Nicole, hello. Hi, bon nochi. Bon nochi. Nicole, konta nos un tiki di ken bo ta. Ja, ami ta Nicole Kok. Mi ta un trahadó sosial òf un SPHR na Tienda di Edukashon. Mi ta un opvoedondersteuner einan. Anto mi tin hopi, basta hopi tempu ta traha na tienda, dus mi tin hopi eksperensia den guiamentu di òf ondersteunen, sostené mayornan di Aruba ku muchanan entre sero te ku 18 aña. Ooh, awesome. Thank you for the work you do. Thanks. Hello, Romaiko, welcome again. Masha danki, Carolina, un biaha mas. Romaiko, personan ku no konosé bo ainda, konta nan ken bo ta. Si, mi nòmber ta Romaiko Winklaar, mi ta direktor di Tienda di Edukashon i huntu ku mi kolega Nicole i tambe Noemi, beterschap tambe pa Noemi, nos ta forma e ora e Tienda di Edukashon i nos tambe ta forma parti di e Komishon Vishon Pedagógiko di Aruba. Awesome, thank you. Ok, so ken por korta mi eigenlijk kiko ta e idea tras di e vishon i e komishon eigenlijk trahando riba esaki? Wèl, e ta asina kinan ku na 2016 riba tur e islanan den Reino a disidí ku ta bai forma un vishon pedagógiko. Kiko ta un vishon? E mundu ideal. Kon nos ta wak e mundu ideal? Kon mayor, kon e muchanan ta lanta? Kiko ta e mundu ideal ei? Anto asina nos a yega na ku hopi dedikashon i ku hopi tempu tambe hinka den otro kiko muchanan mester pa nan por lanta den un ambiente ku nan por desaroyá nan máksimo potensial. Nos a yega na seis punto básiko. Awenochi nos lo papia di uno en partikular ku ta punto básiko dos, nos ta menshoná algun otro sí, i tambe di aktividatnan ku ta na kaminda. Yes. All right. Okay. So, un vision, right? Anto, mi ta kere sey ta koppel un tiki na kiko eigenlijk un dje preguntanan ku mi a haña ta ku kon nos ta yega na un vision? I mean, e ta kultural, e tin te maken ku e derechonan di mucha. Ultimo tambe, por ehèmpel, mi a duna un lezing na e maestranan di skol ku SPCOA durante e Kongreso Nashonal. Nos a papia un tiki riba algun aspectonan di derechonan di mucha, right? Anto con eigenlijk tin cosnan cu tin ora bo tin cu tread very carefully con esakinan ta fit within nos cultura, con nos ta duna ruimte eigenlijk pa tur partnersnan por adjust pa asina ningun cos ta trapa riba otro, right? Con esaki ta ta pa boso? Anto anyone feel free to like chime in. Pero con esaki ta ta pa yega na eigenlijk kiko ta e seis punto basiconan ei, anto kiko nan ta, anto of course mi sa cu boso ke focus riba un di nan specifically and we'll do that. Pero mi just ke tin un idea con nos a yega einan. Nos a hasi un trabou ekstenso, promé naturalmente nos a sondia loke ta literatura, ki tur tin den literatura, ki ta sosodé den otro paisnan, pasobra tin paisnan ku a desaroyá promé ku nos. Despues nos a subi kaya i nos a purba di hasi loke nos ta bisa un manera un small research, nos a entrevistá hendenan den bario, mayornan, nos a entrevistá hóbennan tambe i sinta sinta huntu ku nan pa wak kiko nan ta wak e laga nos bisa Kiko lo ta ta ideal pa ora di lantamento di mucha? I pa loke ta e hoben i muchanan, nos a chèk ki ora nan ta kontento kon nan ta wòrdu tratá na kas i ki ora nan ta sinti doló, tristu òf asta rabia ku e forma kon nan ta wòrdu tratá. I basá riba tur e informashonnan ei nos a bin ta kompilá poko poko kon Eigenlijk un situacion ideal lo mester mustra si bo kier lanta un mucha pa e ta e maximo cu e por ta. Nice. Mi ta hopi contento pa tende esey, no? Cu diferente partnersnan a worde involved y to that extent. Un di e cosnan cu a bin dilanti, ya eigenlijk durante e Congreso Nacional ta to what extent bo ta include muchanan. Hopi bia nos ta wak muchanan como un extension di adults of di e famia eigenlijk y no como nan mes un persona, no? Cu por ta tin nan mes un opinionnan y ta eigenlijk merece full respet como nan mes un persona, even si nan opinionnan of nan punto di bista no ta di acuerdo cu por ta e grandinan rond di nan. Sí, bo lo keda mes cuan un hopi e mucha y hobennan nan mes por bisa di nan situacion. Mane por ehempel mi por corda ta un tempo bek na 2016 mientras tanto con nan por a expresa cu nan lo a aprecia si nan a wordo scucha na cas, pasobra nan opinion no ta wordo scucha. Tambe nan a expresa cu por ehempel e forma con nan ta Nan ta wòrdu aserká dor di nan mayornan, ta dor di grita. Anto nan ta pensa, Mara nan por a gewoon papia ku nos den bes di grita. Mi no ta bisa ku esaki ta konta pa tur mucha, pero den e grupo ku nos a papia tabata tin algun ku tabata hopi kla riba e forma kon lo nan tabata tin deseo den profundo den nan kurason di wòrdu tratá. Sí, esei ta importante tambe, Carolina. Naturalmente, ora bon, nos ta papia di inclusion, anto esaki tambe ta parti di inclusion, no? Anto antes mi ta kòrda tempu ku ami mes a wòrdu lantá, bo ta hasi pregunta pero bo no ta haya kontesta òf nan ta duna bo un kontesta firme na nan pasobra ami di òf pasobra ami kier. Anto awendia no, bo tin ku bai bo tin ku bai deliberá, bo tin ku bai diskutí den un forma positivo naturalmente ku e mucha òf e hóben pa bo por sa tambe kiko ta su intenshonnan i kiko e tin di bisa. Pasobra su opinion tambe ta konta naturalmente. Anto nan ta unda tambe ku nos mester ta hopi open pa esei. P'esei hopi biaha ora mayor a bisa ka nos, nos a bisa nan hopi biaha komuniká ku boso yunan di un forma mas habrí posibel. Pa bo por, bo sa krea muchanan resiliente tambe naturalmente. Korekto, i e respet di ambos banda, no? Mi ta kere ku tin ora nos ta surprised, manera Sasha a menshoná, kon hopi nan por ekspresá di nan mes kaba, capabilities ku nan tin pa express, uno, pero dos, ku na momento ku bo tin un actual communication channel, e accountability tambe ta hopi mas halto. Dus nan tambe ta bira partners in that decision making i nan ta bai karg'é hopi mihó. Korekto. Ami personally ta tin hopi issues growing up pasobra ku mi a krese den un kas unda ku mi semper ta tin mag di puntra i semper ta tin mane e opportunity pa puntra dikon no òf dikon si. Anto meskos si mi ta bai puntra pa algu òf si mi ègt kier hasi algu mi semper ta tin e ruimte pa purba change minds. Mi ta hopi appreciative di esei pero esei ta ta kere men si ku na momento ku mi ta ta switch pa bai skol por ehèmpel, Mi ta tin hopi issues ku e adultonan i nan. Pasobra nan ta haña mi hopi mondig òf hopi fresco i na momento ku nan ta yega na kombersá ku mi mayornan, por ehèmpel, mi mayornan ta manda, ya, pero el a puntra bo un pregunta, mi no ta komprondé dikon esei ta un problema. I mas, bo ta kasi duda, no, nan komo mayor, pero ami tambe ora manera konshon di bèrdat mi ta asina problematic, pero mas adulto mi ta bira, anto mi ta bisa thank goodness ku mi awor. Siña pa hasi esei, pasobra komo adulto mi ta hopi mas fásil saka mi mes di situashonnan por ta fastioso, pero tambe resolvé problemanan pa mi mes, figure out kon pa manera hasi kosnan pasobra ku mi a wòrdu duna e ruimte. I mi ta wak esei ku manera fellow adults, por ehèmpel ora mi tabata studiando afó, ku si nan no a krese den un ruimte unda ku nan a get allowed to question of ask, nan ta tin hopi mas issues pa sali ifo, anto figure out un problema, pa bisa hey basa eigenlijk mi no gusta esaki of mi tin un problema ku esei, eigenlijk mi no kier dum'ei of basa, anto ku in turn ta krea asina hopi otro issues. Mi ta kere ku tin ora nos no ta sta stil e huge impact ku e tempo ei den development di un mucha of un adolescente tin den ful nan bida. But anyways, mi ta kere ma contesta Kay su dos questions dan. Pasobra, ja, eigenlijk su otro pregunta ta, ri, por ta mi ta puntra Nicole, bo tin añas ta traha na tienda di educacion y bo ta yuda bijvoorbeeld sostene mayornan. Su pregunta ta, ok, na momento cu un mayor ta bisa, bijvoorbeeld, nan a, nan a tuma e tempo pa scucha, pa lesa, nan sa cu por ta grita no ta right, of nan sa cu por ta esey no ta the way cu ta nan bay haña e desired outcome, pero e ta un un habit, right? Na momento e hopi biaha ta un habit. Kon bo sa kiko ta por ta kosnan ku bo sa siña pa yuda mayornan kind of get through that of por ta kiko por bisa nan ku por motivate them to keep trying anto ya mi no sa kon kon bo sa ervaring ta ku esaki. Mi tin hopi experiencia ku esei. Si, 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 si. Hopi biaha mayor ta bini anto pa nan gevoel nan a purba delaster un forma, manera bo ta bisa, ku nan a purba, nan a papia, nan a kiko, pero na final ora bo bai papia ku mayornan e ta manera un classic case di manera bo ta bisa bo bo criansa semper ta ban pone bira parti di bo. Esei ta exactamente manera bo a pone awor ei. E ta depende con abo a wordo cria, den cua forma, cu eigenlijk abo tambe ta bay cria den e mesun forma. Dus si abo na cas tabata wordo grita, zundra, of bo opinion no tabata tin tanto balor, of nan ta bisa bo ay, sht, of cosnan asina, Bo ta bai hasi inkonsientemente e mesun kosnan ku bo yu tambe. Anto hopi bia ora mi bai papia ku mayornan, nan kier diferente manera bo ta bisa. Pero dor ku nan mes nunka no a haya un otro ehèmpel, e ta muilik pa nan bai pensa awo kon mi ta hasié diferente. Paso ta diferente di pensa manera Sasha a bisa idealistis, ke men E forma perfecto y ta full diferente ora bo bay traduci esey den con abo cu bo famia lo haci esey, den comunicacion, den regla, den forma con pa anda cu otro ora cu esun ta sinti malo, con ami como mayor e ora ta bay haci, pasobra mi sa cu mi no suppose di grita of mi sa cu mi no suppose di touch of dal, pero con anto Mi ta bai hasi den un forma ku ami ta sinti ku mi ta sostené mi yu, mi ta dun'é limitashon òf e tin regla i e ta haya konsekuensia den formanan sano òf saludabel. Kon esei ta mustra? Anto e ora nos ta bai papia kiko ta formanan ku bo por hasi ku un mucha pa asina bo por yega tòg unda ku abo ke yega pero respetando anto nos ta bin riba e punto e ora di e E kon ta bisa e pilar ku nos ta papia dje awe, number dos, kon bo por ta realístiko tambe pa pa e kapasidat di bo yu den e fase di desaroyo unda ku e ta. Esei ta dependé di edat, esei ta dependé di diferente ku eigenlijk. Dus kon bo a kria bo yu tur e tempu. Si bo a bisa el e henter rato ku den forma indirèkt ku su opinion no ta no ta no tin balor òf nunka bo no tuma tempu pa skuch'é, Bo no por bai spera ku awo ku bo ta dun'é e oportunidat pa bin ku solushon ku e no por logra di biaha pensa den e forma ei. E ora bo tin ku bai praktiká e formanan nobo. Anto esei ta tuma tempu pa abo komo mayor ahustá i tambe pa bo yu por kuminsá adjust na e forma nobo. Pasobra bo yu tambe ta bai, e ta un forma di safety tambe, no? Bo ta bai Kai bek den patronchi bieu, paso esei ta e forma kon semper bo a hasi. E ta un forma di di safety, di sinti sigur. Anto pa kibra e kosnan e ta kosta hopi atenshon, dedikashon, hopi amor i hopi pasenshi. Anto esei ta e kos, no, ku mi ta kere ku. Hende tin ora ta underestimate e amount of effort ku ta go into that. I mi ta kere bo a kaba splik'é hopi bon. Anto, I mean, mi sa ku e no ta comparable, pero e ta the little things ku bo ta ripará hopi lihé, mane hende ta kere ku ta joke pakiko nan ta bisa ku hende bo mester konsiente kon hende ta treat animals, por ehèmpel, òf pets. Pasobra ta tuma hopi energia. Anto bo ta bai wak riba patronchinan. Ora bo ta pera pasenshi, kon bo ta reageer? Kon bo ta hasi? Right? Anto, hendenan ta ègt kere ku bene, ah no, mi no mester esei. You don't need it by all means, but it could be a good manera starting point pa bo siña wak i konosé otro. Anto, mi ta kere ku eigenlijk tambe nos ta pensa ku dor di djis ok nos a hasi un biaha of nos a bai un training un biaha anto ya. Kla, korekto. Ah, No. E ta full wiring, komo di bai rewire, right? Korekto, that's what it is, e ta rewiring, anto esei ta kosta hopi tempo i hopi dedikashon. Ke men ora ku mayor a ta bin serka mi, mi ta papia over di e kambionan ku lo por sosodé, nos ta bai papia kon esei ta mustra, anto nan tin ku bai praktiká un kos. Un kos. Pasobra nos a siña ku tempu ku si nos duna dimasiado konseho na un mayor, ah, esei bo por hasi, esei, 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 na final e no ta bai logra pasobra manera bo ta bisa e ta kustumber. Anto pa kambia kustumber bo tin ku skohe un kos, anto esei tiki tiki bo ta bai praktiká. Djei bo ta bai wak kon e ta sinti pa nos komo famia, kon mi yu ta reakshoná. Anto e ora bo ta bai haya un forma nobo. But it takes time i effort. Bo ta haña hende ta puntra bo pa kon largu esei ta bai dura? Sí. Ok. Pasobra mi ta wonder, I mean, mi konosé mi mes, dus mi por mi por imagine mi mes den un situashon ku mi ta bai puntra, ok, pero kon kon largu kon largu mas o menos e proseso aki ta bai dura? E por e ta tuma hopi tempu. Right? E ta aprobá ku e por tuma mas o menos un luna tempu di day in and day out hasi e kos einanan den e forma kon e forma nobo ku bo tin ku hasiele pa bo por siña e patronchi nobo. So, si ta ku bo ta suppose di djis skucha bo yu ora ku e hala bo atenshon, bo tin imaginá bo ku e kos chikito ei so konstant ku bo yu bisa mami òf papi, anto bo forma nobo ta mi ta dun'é un atenshon un rato pa skucha kiko e tin di bisa mi, ku tur dia, kada momento ku bo yu hala bo atenshon bo tin ku un rato Dun'é aandacht einan. Anto ta kosta hopi tin biaha pasobra nos tur sa bida ta druk. Bo ta bezig ku hopi kos, hopi biaha den momente. Hopi biaha anos mes no a wòrdu siñá kon pa para keto na kon ami komo persona ta sinti. Pa Òf kiko, reflehá, juist. korekto. Kon mi ta sinti òf kon mi ta sinti den emoties, pero tambe kon mi ta sinti den mi body. Nos a siña eigenlijk hopi tempo pa ignorá e señalnan di bo body. Anto e ora ku bo ta bezig ku esei, bo tin stress di kiko, stress di kuantu, ora bo yu ta hala bo atenshon e e por ta difísil pa bo por pensa, awor mi ta pone mi nesesidatnan un banda i mi ta bai wak solamente e nesesidat di mi yu awor. Pasobra den e beeld ku Sasha ta ta duna e e e ideal, Esei ta ideal, ku bo ta duna bo yu e atenshon. E undivided attention. Basically, pero esei ta un kos hopi E ta difísil. difísil, pasobra tambe awendia bo tin tambe tur e influensianan di teknologia, no? Mane ku no ta fásil, pasobra e ta bo ta na kas, bo ta ku bo yu, nèt ora el a bisa mami, bo telefòn a zona. Anto e ta trigger tur sorti, hui ta ken lo a app mi awo, i tòg pa bo por disipliná bo mes pa ignorá es e zonido i atendé bo yu. No ta fásil. Mi tin bisa for propio eksperiencia mi sa ku e no ta fásil. I bo lo wak ku solamente un ekspreshon di kara òf wowo di bo ya bo yu ta desaprobá ku bo lo koi e telefon i wak e. Por ta e no ta bisa bo nada, pero e ta desaprobá ku bo manera ròl su wowo manera bo no tin tempu, oke. Koe e telefon. Dus e no ta fácil. I manera Nicole ta bisa e ta tuma tempo, pero adding to that ku un mucha ta den continuo desaroyo. Mi semper ta bisa mas o menos bo tin dos aña di praktiká i despues bo por bolbe kuminsá di nobo, pasobra kada dos aña mas o menos e ta shift den un otro etapa. Kimen si bo kuminsá na baby, bo sa pa ora bo ke dominá su rutina di bebe. Drumi, etc. I bo konosé tur su zonidonan. Guess what? E tin 2 aña, e ta kana, e tin su mesun, e tin su mesun karakter, i bo tin ku deal kuné di un otro forma. I 2 aña despues e tin 4, i bo por bolbe kuminsá siña konosé atrobe, ta e mesun yu, pero den un otro fase. I esei ta keda sosodé. E tarea di mayor sigur por usa sosten, paso kontinuamente bo ta den un proseso di kambio. Constant, si. I mi ke tambe hende tin miedu, right? Paso mi ta ripará ku hopi biaha hende ta usa e, mi no ke yama one size fits all, pero e promé yu ta bira e mold, anto e mold ei nan ta apply to the other kids, por ehèmpel. Anto ami tur ora ta hari, pasobra mi ta bisa, ami tur na komeling, dus ami sowieso, na mi sa tra full mold full di nobo, pasobra life was very different, anto bo sa situashon ta hopi diferente, dus ora mi ta hari, pasobra mi ta bisa, e no ta fair, pasobra ku bo ta full diferente, anto mi ta pero bo ta trae otro, it's not the same. Pero but I realize ku eigenlijk hende tin miedu, pasobra nan ta pensa ku si, ah, si, pero si mi hasié diferente, òf awor mi switch, e no ta bai ta fair, siendo ku it's okay. Manera Sasha menshoná, hende, pasobra muchanan ta hende, right, ta keda develop, nan ta den continuous change i shifts nan, anto mi ta kere esei tambe ta algu ku tin ora hende tin miedu di hasi, pero pa bisa nan, tin ora bo ta skucha adultonan grandi kaba ku yunan ku ta adulto mes, ta bisa bisa ku nan tin wanneer un tiki last of nan tin actually te hasta manera remorse por ta ku nan no a trata nan yunan diferente, pasobra nan ta siña i mihó, pero tòg nan no ta bai bisa sorry òf manera bisa basa òf purba di krea un band nobo, siendo ku Pero tambe it's okay. Tambe bo ta wak mayornan ta hasi nan máksimo esfuerso pa trata, spesialmente mayornan ku tin mas ku un yu, pa trata tur yu igual. Anto mi ta bisa e un preshon hopi grandi pa e mayor pasobra ningun hende no ta igual, ningun yu no ta meskos. Ora bo obligá bo mes pa bo trata nan mes mesun kos, bo ta hinka bo mes práktikamente den un situashon ku bo no por saka bo kurpa afó, pasobra kada mucha su nesesidat ta diferente. Tin un mucha ku mester hopi atenshon i tin otro mucha ku hustamente no mester, hustamente e kier ta mas independiente, e mester su space, e no mester tanto atenshon. Dus e ta bai pa bo konosé bo yu, spend tempu kuné, sa ki ta su nesesidat i suporte einan unda e tin mester. E quality time, no? Moeilijk. Si. E quality time naturalmente, no? Ta hopi importante. Mi awor menshoná e parti di teknologia. Por ehèmpel, ami, lokual mi ta hasi hopi biaha riba djadumingu, mi ta purba di pone mi gadgets nan un banda, aunke ya, hopi biaha mi ta haya mi tòg na final di dia òf mitat di dia ku mi tin ku hasi ele, pero mi ora mi ta mi sa ku mi ta pone un banda i bo tin ku lead by example. Ya, pasobra e ora naturalmente bo yunan ta wak esei tambe, mi ta purba tambe pa nan hasi ele, naturalmente e teknologia ta take over. Ban hasi algu huntu òf ban hunga por ta un wega di mesa. Bo sa, hoy bo tin dominó, bo tin wega di karta, bo tin Rummikub, bo tin mens erger je niet, i asina mi por sigui menshoná. Ke men, bo sa, pa bo traha riba quality time tambe ku e muchanan. I bayendo riba e parti ku bo menshoná tambe naturalmente ku e mold, hopi biaha nos a haya mayornan ku ta bisa, ey, pero mi promé yu no tabata asina. Klaro meneer, klaro señora, kada mucha ta un individuo riba su mes. Ke men nos kada un tin nos interesnan apart. Ya, mi ta tata di dos yu, yu hòmber i muhénan tin interesnan totalmente apart. Ya, kaminda ku mi no, bo no por kompará nan pasobra nan ta un individuo riba nan mes. Ke men nan ta unda ku hopi biaha mayornan, en bèrdat nan ta usa e promé yu komo e referentiekader, mi nos ta bisa hulandes. Anto dje nan, oké, e tin ku sigui esaki. So esaki ta e menu, esaki ta e manual eigenlijk ku mi tin ku sigui, siendo ku no. Por ta e mucha e di dos yu no completamente kier diferente. e atenshon einan, ke totalmente diferente lokual ku Sasha ta dilanti. Mi ta kere den e parti di realístiko ta tambe por communicate those things. Mi ta ripará ku tin ora mayornan tambe tin un tiki moeite pa communicate esei bèk ku nan yunan. Ami tambe ora mi tabata mas yòn, tin ora mi tabata sonreí mama, mi ta bisa, mama, pero mi ta haña ku ku un di mi rumannan specifically ta diferente. Anto e ta bisa mi, pero ta lógis. Anto mas mi ta rabia, mi ta bisa, komo ku mi ta lógis? Anto, basta depending on where I was in basta mentalidat, anto capability pa komprondé kon semper e ta kere splika mi e mesun kos. Anto mas grandi mi ta bira, mi ta bisa, oh my gosh, of course, makes total sense. Anto e ta bisa mi, pero. Mane, of course mi no ta bay trata boso mescos, boso ta complete different people, mane, su requirements y bo requirements ta diferente. Mane, abo sali fi casa, mi ta full chill, mane, mi no ta ni kibra mi cabes, mane, kico ta pasando, of sa kico bo ta haciendo, mi no mester, mane, ta pendiente di bo cu bo cosnan di school, nada, pasobra gewoon, anto mi ta full mane, ok, pero toch mi caba bo puntra. But it's also having that space, e pa ta, mane, basta bisel ahorita tambe, "Ok, I hear you, but I still would want you to like check in." Anto, ok, nos ta bay check in. Anto nos hasi check in, anto na ya ta bay bon, anto basta bo ta splica un tiki and then it's fine. Anto mi ta kere ku eigenlijk di ora adulto, y mi ta bisa adulto, so no ta djis mucha, e ta un cos ku nos ta bira adulto y nos ta lubida what it's like being younger. Pero ku nos no tin the answers for everything, tin cosnan nos no tin figured out, anto ora mucha nan ta puntra algo, bo ta bani, bo ta sinti ku bo mester duna un contesta, anto ku bo mester tene figured out, y ku bo mester tin rason. Aha. Anto tin ora ami ta bisa, Esey tambe no it's ta fine. realistico. No ta. Pasobra We don't know everything. Por ehempel, un djis menciona si bo ta un PhD, bo ta un doctor of whatever, ku bo tin toch bo sa hopi. Den e área Pero ei, semper preventivo. Exactamente. Bo tin Área ei. Den área ei. Exacto, bo tin bo experticio den lo cual ku bo studia. Esey no ta significa ku bo por, por ehempel, bay bou di un auto cambia e oil filter na mo di papia, no? Dus p'esei mes, cada hende tin nan experticio riba nan mes. Ke men, no tene bergüenza si bo no sa algo. Si mucha ta puntra bo, hasi bo un pregunta, ta honesto kuné, "Mi no sa, mi, pero bay figure out si, no?" Korekto. Pero ora e ta un win-win situation, e ta wak e abo ta bay busca pa sa i bo ta geef aan ku e ami no sa e contesta. Which is normal, esey ta hopi, hopi bon juist. I e ta, I ta juist mustra bo normal. Genuino, no? Bo yu lo conoce cu ser humano ta un ser humano genuino. Ora cu no sa, no sa, ora cu no por, e no por. Mesun cos ta conta ora di disciplina. Tin hopi mayor ta pensa cu disciplina, ora mi bisa disciplina, mi ke men tambe coregi, coregi comportacion, no necesariamente straf, pero laga nos bisa bo ta bisa, ok, no mester ta asina, ta diferente, pero bo no sa con pa reacciona. Realmente, especialmente ora ta cabi shift den e siguiente etapa, cualkier sea e etapa. Anto e ta presenta un comportacion nobo cu bo no ta acostumbra cu ne. Anto e ta presente ora cu bo no ta expect tampoco, ke men bo no sa con pa reacciona. E momento einan ta hopi ok pa admiti, no e ora mi ke men den voz alto, pero admiti pa bo mes cu bo no sa parkeer con bo ta bay deal cu ne, te ora cu bo pensa un rato con ta e miho manera pa deal cu ne. Tin mayornan ta pensa cu nan tin cu haci mesora. Aunke nan no sa kico pa haci, pero nan tin cu haci algo. Anto, hopi biaha ta conduci na un reaccion totalmente contra loke eigenlijk bo ta bo lo a haci si bo a tuma un tempo pa lag'é digest. I cu ta ok pa no corigi e ora ei, pasobra ta bay probablemente haci e comportacion ki mas biaha. Dus lo bo tin cu bay atende toch un biaha mas. I entre mas grandi ta, miho e por comprende tambe. I mean, tin ora tin situacionnan ta presenta, vooral ora mi tin muchanan cu a cabi conoce, bo no conoce nan, right? Anto, I mean, what do you do, right? Nan ta friends, of mi sobrina, of nan ta muchanan cu ta bin mi camp, anto mi no conoce nan, it's a new relationship mi ta building, anto algo ta presenta, anto mane bo ta bisa, "Hey, ban pensa un rato," anto semper bo ta sinti mane bo tin cu haci un action, right? Of con bo ta bay pak it up, anto hopi biaha mas siña cu eigenlijk mi tin cu bay have a conversation about it, pasobra ami no ta comprende, so ata mi bay purba adreseer algo cu por ta ta either normal of ami a comprende out of context of basta in relation to something else. I hende y nan ta bay back na e realistic. I mean, cu adulto hopi biaha, vooral si nos ta comunica den un forma gezond, digo bisa sei, si nos ta na trabou, si nos ta den un setting, den un lugar, nos no ta reageer super quick. Hopi biaha ki nos haci, nos ta puntra mane, "Hey, what was that?" Basta, of mane, "Di unda esey a bin? Sorry, basta mi echt no comprende, bo mi no aprecia esey, por por explica mi tiki mas, di unda esey ta bini?" Anto, di con no haci esey cu mucha. Esey ta un comment cu mi a haya ta cu eigenlijk nos ta take for granted e capacity di un mucha pa por racionalisa cu bo. Of course, no ta bay haci mescos cu un adulto y atrobe diferente capacidad, sea door di Space ku bo a duna nan pa develop un sierto kapasidat of pa train edat, madures, tur eseinan, pero I think that most people would be surprised kon hopi nan por rationalize ku bo i splika bo, komprondé i manera bo ta bisa despues bin bek, bo sa e behavior ei ku bo a hasi eigenlijk mi mester a pensa erover i mi no a gust'é di unda ta bini, right? Anto por ta mucha, ami tur ora ta bisa hende esaki. Nos ta have bad days como adulto, tin dia nos ta lanta, nos no ta having it. Nos tin dole cabes, nos no a drumi bon, nos tin mal beis, nos tin hamber, nos ta hangry, right? Muchanan tambe tin esakinan. Pero bo sa cu, bo sa cu bo yunan, bo ta menciona algo y mi por corda mi yu those days cu mi ta yega cas, exactly loke bo ta bisa. Cansá, cu hamber y y mane tur cos ta bayendo robes e ora ey, pasobra bo basic needs nan no ta fulfill. Mane cu bo mi drenta mi ta corda dianan, ya e ta grandi caba, bay den e sa na e forma con mi ta habri e porta, ta den cua mood mi ta, pero mi ta corda e e dianan ey cu mi ta habri e porta y mi ta djis bisa su nomber, e ta bisa ok ma. Ok. Djis sosegá, kome òf whatever. Pasobra esaki no te. Anto e ta, anto ora e ta bisa esei bo ta mane, Woo! Pasobra e muchanan tambe ta sinti kon e mayornan ta na e forma kon nan, nan ta wak patronchi, nan sa ki ora bo no ta den bon mood, nan sa ki ora bo no ta bo mes. I eigenlijk mas honesto bo ta di ku, e awor aki nan ègt mi no por, mi ta kansá, mi tin hamber. Nan lo siña komprondé ku hende en general tin e momentonan ei. I ora ta hasi mas fásil pa ora ku nan tin e momento ei, nan por bisa bo, Ami no ta den un bon momento awor aki nan, dus djis give me some space. Pero e nan por hasi esei solamente si bo tambe ta modelá ku bo ta hende. Yes. Esei tambe ta bin toch wel ku e pensamentu di ku bo mester por realisá kiko abo tin mester tambe, no? Dus ei ta moeilijk toch wel. Dus e ta bira un práktika e ora tambe di para keto na kon abo ta sinti na e momentonan aki kada biaha ku bo bin for di trabou òf ora ku bo ta bin bai trabou, bai kas. E ta bon pa pa komo hende anto Significantly pa mayornan eigenlijk para keto kon mi ta sinti awo pasobra si no bo ta drenta e porta einanan ban pone den e voorbeeld di Sasha bo ta habri e porta ku tur bo beis ban pone ku tur e stress ku a bin ku bo di e dia ku bo no a zorg pa bo kome algo of bebe sufisiente bo basics bo basic needs nan bo mes no a kom nan tegemoet anto e ora bo tin ku bai avoid ku bo ta bai bahe Riba bo yu. Paso e no ta e schuld di bo yu. Anto por ta bo yu ta tin e mesun dia. E tambe ta sinti ku falta di kosnan. Anto e ora bo tin ku bai wak bon kon bo ta anda ku e momento. E pasobra mucha semper ta bai puntra bo pa atenshon, pa amor, pa kariño, pa komprenshon. Manera bo di no ta tur ora bo sa kon pa dil ku tur situashon. Anto vooral ora bo ta yòn. Anto tur edat ta make esaki mei den un sierto. Nivel, yes. Sí. Muchanan di tres aña ku ta bai crèche òf kuater aña ku ta bayendo skol kaba, nan tambe ta tin un dia achter de rug ora ku bo topa bèk. Anto tin chèns ku nan tambe tin un kos di bisa, ku nan tambe tin un kos pa pa uit. Anto anos tin ku Modelá e ora kon bo ta dil ku esei den un forma saludabel. Nicole, i bo ta bisa algo importante, no? E mane, por ehempel, serka muchanan bo ta purba loke nos ta yama disiplina, disiplina, hopi bia nos ta relat'é na straf, pero en realidat e ta ora bo ta disipliná un yu, ta tambe ku bo ta pone un struktura di tal forma ku bo ta krea ku un hábito di di dia ku bo ta Eigenlijk net prome ku bo haña hamber. Dus bo ta purba pa tin un struktura di kome pa bo no tin no di yega na e stage ku bo tin hamber, bo tin malbeis, bo ta edgy. No pa e mucha no ta einan, pero tambe pa bo mes. E mesun kos pa e kansansio. E struktura di dia ta brinda un ritmo ku ta pone ku bo ta proteha e mucha di ta over exhausted, ku e ta haña un tantrum na kualkier edat, ku e ta haña un tantrum paso ku e ta over exhausted. P'esei bo tin e, bo ta lanta nos ta kome, nos ta prepará, nos ta baña, nos ta drumi na ora pa bo lanta fit, mèrdia nos ta tone down e activitiesnan pa atardi bolbe pick e up activitiesnan mas intens pa bo bou in sosegá. Pa e adulto no ta diferente. Keme ora nos bisa disipliná yu nos kier men en realidat pone un struktura balansá ku ta konta pa e mucha. Pero bo mester na tur momento e modelo, e structura di disciplina y pa bo ta net prome cu abo mes cansa bo curpa, keda sin come y ta overstress cu bo ta disciplina di tal forma cu bo no ta yega eynan. Ok, por por sosode Anto cu esey cos ta ta point. pasa toch. Exactly, 'cause life Anto e ora happens. ta ok, paso mas tanto di tempo bo ta balansa. Juist. Anto e ora pa that Communicate. moment e ta net diferente. Yes, and then communicate it, right? I mean, mi sa si mi mama ta scuchando. Sorry, mom. Pero mi ta tiu te cu Nelly, e no gusta breakfast. Ela bita prat, paso ami no ta breakfast tampoco. Anto kico ta pasa ta, cu depending con druk mi dia ta ta, at some point, mi ta miss cues nan cu eigenlijk ta ora di lunch. Anto, mi ta just bij 0 to 100, anto mi tin hamber, mi mal bij caba. Maar nee, e switch gewoon happen. El a pasa net, el a pasa e limite. Aha. Anto, mi ta hari sobra tena grandi, basta ti ora mi mama ta mane, pero mi no a come nada ainda. Ah, anto tur ora mi ta bisa, anto ken su responsabilidad esey ta ta? Pero e ta cos tan chikito cu awendia, mane bo ta bisa, bo ta siña recognize nan cu mi ta mi ta schedule, mi ta bay cu mi lunch bag. Tur dia trabou, cu esey nan, anto ora cu mi ta haya mi mes den e situacion ey, mi por bisa pa mi mes cu mane, "Carolina, you did this to yourself, anto awor aki bo tin cu bay duna bo mes un momento pa bo bira hende bek, anto pa bo despues bay baha riba otro algo cu you did to yourself." Mane. Anto tur hende tin different signs. Mane tur Yes. hende bo ta cuminsa bira fastioso. Pero bo ta ripara, pero tegelijkertijd bo no ta full consciente. Anto cualkier co cu pasa of un otro hende Ayuda. Bisa, bo ta mane tur irita. Eigenlijk esey ta un cue pa bo sa something Den bo falta. culpa. Anto e ora bo tin cu bay pensa kico e ta. Por ta e cansancio, cu bo no a drumi suficiente, anto cu bo echt bo mester un momento di rust. Of por ta e cuminda, bo a falta e cuminda. Tur esey tin effect riba con eigenlijk bo salud mental na final. Pasobra tur cos ta ondersteun esey of no. No? Dus bo tin hamber, tur e atencion ta bay na mi tin hamber. Anto O ora curpa ta bay hasi esey, paso ta kick in, survival mode ta kick in. Y laga Yes. nos comprende otro bon, no? Ni si e mayor no ta at her best. Laga nos bisa, el a pasa tur su limite of un di nan. Ni ora cu e mucha tambe a pasa un di su limite, no ta e momento apropia pa coregi. No. Of bo sa? Di un momento cu ta bay ta Paso un hende no ta funcionando as at its Optimally. best, anto ora bo por haya cu e cos ta bay mas robes. Esey ta importante, parti di cuida bo mes, naturalmente. No biaha nos mes tin cu corda nos mes esey tambe como adulto. So, nos mester ta realistico, no? Nos ta biba den un tambe un rat race, so nos ta constantemente nos ta buscando perfeccion, nos kier pa tur cos ta bon, nos kisas nos tin un trabou hopi high demanding, oranan largo, pero na final di dia bo tin cu wak pa bo mes. So, si abo no ta wak pa bo mes, si abo menciona awor, ken su responsabilidad ta? Ja, bahaya cues cu mi no come, pero ok, ta abo mes mester zorg pa esey. Anto kico ta pasa ora, si abo no ta cuida pa bo mes, bo no ta duna esey como ehempel tampoco, bo yiunan tambe ta wak esey, anto e habit ey tambe ta bay over na nan tambe. Correcto. Ja? Anto ora cu nan tin 18 aña, bo ta expect cu nan sa tur cos, aha, nan sa bida, pero bo no prepara nan di 0 pa 17 aña con kico ki ora na unda cu ken, por ehempel, no? Juist. Pero bo ta expect si, Bo pero sa. bo mes, Sei practice ken. what you preach, y bo tin cu duna e ehempel. Si, Y esey ta sigur cu si. netamente loke nos kier haci e siman cu ta bin. E siman cu ta bin, ta un siman cu nos ta dedica na lantamento di yiu. Tanto tin actividadnan pa mayor, tin actividadnan pa muchanan tambe. Y ta cuminsa desde diadomingo awo. Dus nos tin un calendar cu ta yena cu actividad. Mi lo share esaki tambe, by the way, personanan cu ta follow me on Instagram, I will make sure to share it so they can see it. Thank you. Thank you, thank you so much. Pasobra, en berdad, nos kier pa mayornan sa di actividad. Na loke Romaiko ta menciona, por ehempel, nos tin un actividad riba diabierna, actividad no ta cuminsa diadomingo awo, pero diabierna nos tin un actividad di self-care fair, e yama. Eigenlijk netamente pa mayor. E caso ey. Diferente forma con bo por cuida bo mes. Esaki tambe ta na Scol di Arte, na San Nicolas. Nice. Mi tin cu bisa cu e actividad ta all over the island. Cu nos Nice. cuminsa na Noord, pero nos tambe despues tur Tur distrito. Tur distrito Nice. tin un actividad. Dus bo por scoge pa bay un cu ta cerca di bo, of bo por scoge un cu ta bay pa e actividad ta atrae bo. Correcto. Si. Si. Nos ta para keto di berdad na cada un di e e pilarnan naturalmente. Y caminda cu nos ke para keto tambe na ser realistico, bo tin e disciplina positivo naturalmente, cuida bo mes. Y asina nos tin hopi mas tambe cu nos ta ofrece den e parti. E parti di busca ayudo. Pasobra hopi biaha tambe, hopi mayor tin e por ta e tendencia di pensa, ok, kico nan ta bay pensa di mi, bo sa? Of mi ta mi ta mi ta un adulto anto mi mester sa miho. No, bo no mester sa miho. Atrobe mi ta trece parti dilanti cu, hey, bo por tin un experticio den algo, pero esey no ta significa cu bo sa tur cos. Anto e nan nos ke para keto na duna muestra tambe cu, hey, nos ta ey pa boso, nos tin actividadnan pa bosonan y ta siña conoce tambe, ok, con otro mi por haciele. Ya, anto esei ta unda ku nos kier pone énfasis den e siman di lantamentu di mucha, pasobra dia 20 pa ta eksakto, ta Dia Internashonal di Derecho di Mucha. Yes. Mi quiere just mention algo real quick on that day. Anto, mi just quiere bisa tur hende y mi sa cu tin ora mi ta zona mane mi ta zona un tiki, pero mi just ke kòrda tur hende cu by all means si bo ke cumpra regalo pa bo yunan or kids in your life on that day, do so, I mean if you wanna do that, you're able to do that, do that, pero mi djis ke kòrda tur hende ku e purpose of this particular day ta pa sta stil na e derechonan, anto kiko eigenlijk komo society nos falta pa nos por meet those rights, anto in what ways nos ta making sure ku nos ta meeting those rights, in what ways por ta nos ta impeding those rights, so mi djis ke encourage tur hende in preparation For Children's Right Day, ku e mihó regalo mi ta pensa ku bo por duna muchanan den bo surrounding ta pa bo at least pasa over di e derechonan di mucha i you know get acquainted with them. Mi ta realize ku hopi hende eigenlijk no ta ni aware ku e ta pone un lista anto kiko tur e ta enserá anto mi just kere bisa esei sin ku mi ta zona manera mi a zona boso. Pero, Pero sí. Berdad ta import, bo ta bisa algo importante, no? Ku tin biaha nos ta bisa dia di mucha, anto nos ta pensa den, ok, ki mi por trite, ki mi por dun'é, ki nos por bai hasi. Pero en berdad ku ta tuma tempo i pensa, wanta kiko ta loke eigenlijk nan tin ku haña. Mi mester bisa ku nos a, Romaica a menshoná ku tin diferente forma kon Lantamentu di mucha ta sosodé. E promé aktividat di dia diestres ta kuminsá na Kas Tantin ku un aktividat ku nos ta yama Back to the Future. Pakí Back to the Future? Kas Tantin, pa esun ku konosé, ta na nòrt. E ta un kas estilo bieu, típiko. Aha. Anto einan lo bai para keto na kon ta ta lanta yu ántes i awo. Sin kier bisa Un ta mihó ke otro. Nan ta den diferente tempo i tabata tin diferente normanan antes i awor. Diferente konosementu tambe. Diferente konosementu, aha, si. I diferente, tur kos ta diferente. Pasobra konstelashon di famia mes ta diferente. Antes famianan tabata 12, 13 ruman, 15 ruman. Awendia bo ta haña un averahe di, nos bisa un i mei, dos, asina ki nan un promedio. Kier men ya tur kos a kambia. Pero si, esei ta un aktividat ku lo bai tuki den tempo, anto bo ta wak lantamentu yu antes i awo. I asina tin diferente aktividat, dja djaranson, djamars por ehèmpel, ta tin un aktividat na Kooiman. Na Kooiman, ku e trahadónan di Kooiman, e mayornan ku ta e traha einan. Anto nos yama e un Bring Your Kids to Work Day, kaminda ku e kompania ta pone atenshon na su empleadonan, espesialmente e mayornan, i ta duna ofresé nan durante dia diferente atenshon riba i sosten den lantamentu di yu, i tambe un momento ku nan yunan mes lo ta nan ku nan na trabou. Sí, Nice, korekto, sí, nice, sí, nice. sí, sí. I por ehempel djaranson ta nos beurt e ora, pasobra kada organisashon, pa hasi duidelijk, kada organisashon hay un tarea. Den nos kaso nos a haya esun di sea realístiko, ku ta number tres, kaminda ku e ora nos a bai pensa, oke, kiko nos por hasi eigenlijk pa E muchanan i e mayornan naturalmente. E ora nos a bin ku e idea pa tòg buska Neptali Park den esaki. Nos ta bai hasi uso di Kiwanis Club of Palm Beach of Aruba su clubhouse. Anto e dennan nos ta bai tene por ehèmpel e Everyday Sensory Play ku ta bai bini i komo tambe Fundashon pa nos muchanan ku ta bai trese dilanti e importansia di hunga i importansia tambe di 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 hugete, dus di di koe hunga tambe riba dje. Anto por ehempel tambe e parti di risiklahe, kon e no mester ta algu karu, ya, i vooral awendia ku nos mester ta hopi atento ku esei mirando ku ya kosto di bida subi. E mester ta realistico tambe cu ey bo por haci cosnan cu cu nan. Household items, yes. Exactamente. Anto nan nos ke para kete e ora, pero hunto no, dus hunto cu e mayornan. Anto ya, nos ta encurasha e ora mayornan, esaki ta cuminsa cinco or. Boso por yega caba cuator, cuator y mei, laga e muchanan hunga un rato den e speeltuin. So, ainda nos sa cu hopi mayor no sa cu, por ehempel, Naptali Park ta habri pa mayornan, e ta free of charge. Dus bo por yega drenta y laga e mucha hunga, e ta, e ta closed, dus e ta cera, ke men e ta safe. Santo Blanco, bo sa laga e muchanan bay hunga y hungamento ta hopi importante naturalmente. Sigur cu si. Dus anos, ami semper m'a hunga te te na grandi, cu Lego por ehempel, y bo ta wak e frutonan despues di esey tambe. P'esey nos ta encurasha mayornan, laga e muchanan hunga, laga nan usa nan fantasia. Ya, pasobra aynan bo ta wak e ora muchanan tambe ta crece den den e partinan. Sigur cu si, sigur cu si. Ta un bon forma pa bond tambe, no? Yes. Ke men e ta hopi importante pa dus como mayor bo ta eigenlijk bo ta adjust ya caba na e nivel di bo yu ora bo bai hunga cune. Anto eynan so caba bo ta bo ta bai siña kiko bo yu tur por na e momento ei anto kiko no. Paso como mayor e ta importante e ta dificil tambe pa bo sa of pa bo por wak kiko bo bo yu por, claro, paso esei ta great, pero tambe ta importante pa para keto na e limitacionnan, paso asina so bo por bo por tin expectativanan realistico, no? Esei ta hopi importante. Pasobra tin bia nos ta pidi net un tiki di mas di un mucha di cierto edad, pasobra nos ta pensa, ah, pero esaki ta cu ke mester por sa caba. Pero esei no mester ta asina. E ta manera nos a caba di menciona constant cu tur mucha, tur hende ta diferente. Dus aunke cu abo ta pensa, pero na e edad ei ami ta ta por caba, no ta nifica cu bo yiu tambe mester por, of e prome tabata por caba awo e di dos of e di tres. No, tur ta diferente. Anto ami ta relate trouwens na kiko abo a bisa, paso ami ta e mayo y den mi famia tambe nos tin un nakomeling. Anto mi tambe a experiencia e diferencia, pero ami a haya juist great cu mi ruman homber chikito por a haya, ta bira emocioneel, por a haya un diferente opvoeding. Mi ta haya esey the best thing. Paso e berdad ta cu nos ta siña as we go, nos ta desaroya. Dus mi mama a cambia su forma di opvoeding cu tempo, el a siña kico ta funciona miho, anto el a siña tambe kico echt no ta no ta funciona of kico echt e no ta para p'e mas tampoco, aunke cu e di mes e a bay cu su opvoeding den su e coy ta biba den bo curpa no, and then el a bay duna esey na ami cu mi ruman, anto cu e chikito el a bin echt cambia. E kosnan ku ayudo di mi tambe, you know. Di bo ekspertisio. El a tweak e formule, aha. Sí, eh. Bo mester, mi ta mester, bo mester tei pa bo rumannan, no? Dus mi ta ku mi mama, no, nos no ta bai hasi eseinan ku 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 mi ruman hòmber chikito. Dus anto awor mi por ègt wak e diferensia den mi ruman hòmber chikito, wow! Ègt. Esei bo ta wak tambe, por ehèmpel, den práktika, pasobra, ya, bo tambe ta mayor, Nicole, i Bo sa awoki ku e nieto of e nieta, bo sa, e nan tambe bo ta wak hopi biaha kon e generashon e nannan. Nos ta tende esei praktikamente tur dia, bo por wak memes tambe di djele online, kon ku antes, por ehèmpel, mayornan, nos mayornan ta bisa bo nò, bo no mag di kome ijskrim despues di ocho ora di anochi, mi ta djis menshoná un ehèmpel. E nieto bini kas, bo yega dies ora di nochi, ainda ta bucket di, bo ta komprende? Entonces e ora einan bo ta wak kon e ta kambia ku tempu i kon nan ta kambia nan nan mentalidat tambe, nan pensamentu di esei. Entonces e ta algu ku inderdat, dus mi ta mi ta beniut pa pa djadumingu pasobra nos tambe ta parti di di esei pa wak kon esakinan tambe a evolve eigenlijk ku tempu, no? Dus ku antes kon e tabata ta i kon e ta awor, aunke nos sa pero e ta e ta nice pa wak I pa tende tambe kisas di di pueblo, di públiko, kon anan tabata hasi esei. Dus esei ta algu hopi leuk. Interkambiá. Dja, esei lo sosodé djadumingo sigur. Sí. Pero mi ke menshoná, Carolina, si mi por, tambe aktividat, por ehèmpel, djaweps, Sí, di dia feria, djeshete, feria di tin e disiplina. feria di disiplina ku Wit Gele Kruis ta organisá. Esaki ta bai ta na Club San Martin. Dus pa e bario di San Martin esnan ku ta kier kana yega, E ta bai ta un actividad masha masha leuk. Tanto pa mayor pero pa muchanan tambe, dus tin actividad, bay tin cosnan pa mucha haci, dus mi kier invita e bario di Santa Cruz pero pueblo en general, si distancia no ta un problema pa bo, na Club San Martin djaweps tin actividad, djabierna mi a menciona caba cu ta specialmente na e Scol di Arte, Fundacion pa Nos Muchanan ta organisa e self care y ta drenta e weekend, e weekend mes yegando cerca di e fecha di Dia Internacional di Mucha, djaweps ta un dia grandi pasobra tin varios actividad, tin Rotary tin un feria pa mucha di 12 or pa 5 or na Club Caiquetio, esaki ta un actividad cu nan tin tur aña, pero tambe e Ministerio di Husticia y Asuntonan Social tin un caminata Cu ta cuminsa na Plaza Niki, cana bay Plaza Padu, Djispis na Djispis Place, cana bay Plaza Padu. Usando caya principal, no? Den caya principal, corecto. Den caya principal, anto na Plaza Padu riba e stage ta bay tin diferente expresion, sea ta di arte, dus baile, musica, di muchanan di scol riba derecho di mucha. Ta bai tin un merkado di informashon pa mayor. Ki mi por bisa? Aktividat pa bo hasi huntu ku bo mayor gratis. So laga mi ripití ku mi ke sa ku nos no a bisa, e henter e kalender ku bo lo kompartí tambe ta gratis. Dus esei. Esaki ta djasabra, no Sasha? Riba djasabra. Esaki ta djasabra. Pero e otronan den siman tambe ta aktividatnan gratis. Dus aktividat ku e mayor tin ku paga, e por gewoon bin i pasa un momento agradabel ku su yu. I e ora ta yega e Dia di Internashonal di Derecho di Mucha mes ku ta djadumingo i djadumingo tambe tin varios aktividat. Un di nan ta. Telefon pa Hubentud. Telefon pa Hubentud, si, ku tin un pelikula di derecho di mucha, korekto, na The Movies. I ta esaki ta un esaki si ta un aktividat ku tin un esaki e siguiente aki di Fundashon Sea Bunita Sea Bo Mes. Tin un show na Renaissance, Mi Mes Un Héroe, un musical show, i esei si tin un un kosto ku nele. Aha, esaki si tin, esaki no, entrada no ta gratis. I bo tin e GLW Foundation ku Feed the Kids na Sentro di Bario Tanki Leendert, Tambe ta un actividad cu nan a bin ta organisa algun aña caba, e ta habri, dus tambe ta gratis por yega y nan lo ta reparti algo di di come pa e muchanan cu tey. Dus ki mi por bisa un siman yen. Parlamento tambe, Parlamento Hubenil tambe tambe tin un actividad, si. Si cu mi nan tin un debate, toch? Debate, Debate Speaking Championship. Nice. Ah, love the idea. EPIC ta bay tuma lugar. Nice. Si, si, dus e siman ta yená ku aktividat i bo ta wak tambe e e age range, no? Dus e ta e ta diferente, no ta solamente pa e chikitu chikitunan so, pero e pa e grandinan tambe naturalmente, pa nan tambe e inclusion mi a menshoná den kuminsamentu, no? Inclusion ta hopi importante pa e muchanan, pa laga nan sinti ku hey nos ta parti di e community, ya, i nos ta pone ya énfasis tur aña den e siman aki nan asina aki pa duna nan nan elogio tambe. Sí. Mi ta hopi contento pa wak cu tin asina hopi actividad y mi ta echt spera cu parentsnan ta tuma e tempo. Atrobe nos ta fully aware cu hende ta hopi druk but you know schedule your week, make sure cu bo por make arrangements some way somehow pa toch do mee na esakinan. Of course hopi dje actividadnan ta aim ta e mucha pero mi ta kere pa e mayornan tambe. Tin ora nan ta pensa ah okay bon si pa e mucha bay pero hopefully nan tambe ta wak e value den Locual cu nan ta bay siña for di esaki. Y Nicole, mi quiero just mention algo to what you mentioned, cu bijvoorbeeld cu bo ruman chikito cu bo sa, bo sa tin input. Mi just quiero bisa cu mi ta haya esey ta algo cu antes bo ta tin mas, right? I mean, no ta por nada bo tin e saying cu ta bisa it takes a village to raise a child. Y e sentiment ta bin for e idea cu eigenlijk one person does not know it all. Anto ku tin ora input di otro hende ta juist duna bo e missing piece ku bo tin mester pa un situashon. Anto for some reason mi ta sinti ku, I mean, tur kos tin su bon i su malu. Den e ultimo añanan hende a bira hopi mas individualistic den nan child rearing tambe. Anto Some way somehow berdad por ta antes bo no ta bay un profesional pa yuda bo cu mane parenting of mane un parent coach of algo asina, asina nos a papia biaha pasa. Ta algo hopi bizar pa hopi mayor, paki mester un coach pa parenting, right? Mescos bo mester un career coach and what not. Pero. Ku no tur ora por ta mester sta den un professional setting, pero mi ta kere nos underestimate kon hopi hende tin rond di bo, regardless si nan ta parents, si nan ta tanchi, si nan ta djis friends, ku eigenlijk por ta tin right to just mane tip ku bo mester pa yuda bo through un situation. Dus mi kier bisa tur hende tambe mane, of course, vooral new parents, mi sa ku hende por ta hopi overwhelming, pero skucha tin ora tambe, cause people might know something. Either door di experiencia, door di experiencia propio, right? Kora ku nos tur ta mucha, dus nos tur a mak mee parenting some way, somehow. Tin kosnan ku nos sa ku nos a haya leuk i ku nos no a haya leuk. Anto e sharing that por juist duna bo un otro perspectiva. So, danki pa what you do, of course, como bo profession, pero tambe den e casual setting, right? Ku bo por a ban bisa papi ku bo mama, por ehempel, anto ku bo ta sinti ku bo ta contento, anto proud ku bo tin mane un difference i ku bo tin un parte den esei. Anto mi ta haña ku pa tur e rumannan grandi hopi biaha, tin ora ta un tiki eng, pero mi ke encourage nan tambe ku where they can pa basa, hey, i vooral si bo logra foster un environment unda bo por share bo opinions, let people know. Tin ora hende no ni sa ku nan ta hasiendo algo ku bo no gusta, anto bo bisa nan. So, give people the benefit of the doubt ku nan no sa por ta lokual ku nan ta hasiendo ta leuk, anto, mention it. Dus, un tiki vulnerability tambe. Den nos cultura tin biaha toch nos ta wòrdu siñá ku bo mester por, òf bo mester ta fuerte tur ora, òf semper bo ta bai logra si bo kiko kiko kiko. Pero eigenlijk nunca nos no ta, kon bo ta bisa? Nos no ta sostené tur ora e poder di ta vulnerabel tambe. Ke men tin biaha ta oké pa bo admití ku bo ta sinti bo overwhelmed, ku manera bo ta bisa mayornan ku a kaba di bira mayor, e por ta asina overwhelming, anto mi ta kere ku lo ta bon pa nos tur para keto na esei. Anto ku e ta overwhelming, anto ku bo por papia over kon impactante e ta ku bo a kaba di haya un baby, anto òf bo sa bo yu a kambia di desaroyo òf di fase, mi ke men tur e kon e por ta asina difísil pa anda kuné komo mayor ku mi ta kere nos tur mester ta habrí pa papia ku otro manera bo ta bisa. Anto ta bai mas e ora pa ta vulnerabel, respetá otro. Tin biaha nos ke konsehá un hende asina hopi ko, but sometimes e ta djis dushi ora ku un hende bisa bo, bo sa, mane e koki ta difí, mi ta wak ku bo tine ègt difísil. Anto mi ta komprondé. Anto esei so kaba ta laga un hende sinti ya kaba komprondí, anto ya bo por smelt, anto kuminsá bai towards e sharing. Anto e ora bo por puntra tambe, bo sa, mi sa ku hopi hende ta bisa bo pero mi mag di duna bo un konseho en bes di blurt. Yes. Yeah, korekto. Yeah, tin biaha you just want somebody to djis skucha. Tin biaha. Esei tambe nos a hasi na tienda trouwens. Nice, Just nice. listen. Mi kier a puntra. Sí, paso esei e ta. Ami anto mi ta hopi bewust di e tipo di persona ku mi ta, ku most of the time ora ku mi ta kere ku mi mester un hende yuda mi ku algo, eigenlijk mi somewhere in there tin manera solushon ku mi sa ta work pa mi kaba, pero mi djis mester go through e process di sharing e issue, e problem, anto going through it, anto djis dor di tin un hende ku ta skucha, anto e ora ta bani, ah, oh wait, okay, it's fine. I got this. Pero si bo no ta haya e space in the first place, then maybe bo no ta yega na e punto ei. Kier bisa tambe, pa tur hende, even si bo no ta un parent, even si bo no ta pensa ku bo kier ta un parent, which is fine, by the way, mi djis kier bisa si ku nos tur tin un responsabilidat si pa e children den nos community, den nos society, regardless if you're a parent or not. So mi kier invitá tur hende pa tuma e dianan aki, e momentonan aki pa siña, either through one of the activities, pero tin hopi resources, resourcesnan lokal, resourcesnan internashonal, online. I mean, awendia it's so accessible pa eduká bo mes, anto hopefully tambe, be part of that change, that positive change i, yeah, positive community when the children por reach the maximum potential, whatever that may be, den whatever nan situashon ta. Anything else ku bo ke share promé ku nos close off this episode? Bueno, nos ke enkurashá mayornan naturalmente pa asistí na aktividatnan, no? Esei ta hopi importante i, wak, si bo no por djaluna, bo no por djamars, tin otro dianan tambe, no? Yes. Tin den weekend, dus atrobe yega. Ya, nos ta bay tin hopi informacion, ta bay tin ambiente, bo ta bay, bo no ta bay regret, laga nos pone asina. Y tambe pa esnan cu no ta mayor, pasobra nos sa tambe cu tin hopi persona afuera cu no ta mayor ainda, por ehempel maestronan di scol cu nan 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 kisas nan mes no tin yu, pero nan nan tin, exactamente, nan tin un rol hopi hopi importante, sea cu bo ta traha den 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 voortgezet onderwijs, den den primair onderwijs, den kleuteronderwijs. Bo ta hopi esencial esaki pasobra bo ta mayor di un otro forma, no? Bo ta un educador na 30, 40, 50, 100 mucha mes, por ehempel. Dus bo tin un rol hopi, hopi importante den esey. Mi ke bisa den nos, aki na Aruba nos ta un cultura di season, no? Por ehempel nos tin un kalender di carnaval cu tur e actividadnan di carnaval. Despues riba 18 maart nos tin un kalender tambe, dus e dia unda tur bo por bai, bo por scoge, bo por wak unda bo ta bai. Nos tin Deregai, bo ta wak e mesun fenomeno, ata un actividad, esei ke tur bo por bai. Nos ta hopi orguyoso, mi ta bisa honesto, nos ta hopi orguyoso di por presenta na e pueblo di Aruba un kalender ku nan por skohe aktividatnan ku ta dirigí na nan yu. Asina importante e hende ei ku bo a duna lus na dje òf ku bo a kria, e por ta bo no a duna lus pero e ta bo yu, e subrino, e yu di bo prima ku ta man'é bo yu, òf e djis e bisiña ku bo ta kier asina tantu p'e. E aktividatnan aki ta pa boso, tantu mayor, edukadó, e tanchi ei. Bin, skohe aktividat ku bo ta haña ta kumbiní abo, sea pa e tópiko òf e location. Trese e mucha si e ta un aktividat ku ta pa mucha tambe. I yega, pasobra e aktividatnan kinan nos a organisá nan ku asina tantu amor pa boso. Thank you so much. Mi ta haña ku Sasha ba bisa algo hopi nice. Thank you, thank you, thank you. Nicole, is there anything you want to leave us with? Hopi kos a wòrdu bisá. Hopi kos nèchi. Sasha, mi ta haña esei ègt un boodschap bunita. Anto por ta mi lo djis agregá na esei den sentido di tin biaha den e mix di tur kos ku bo tin aki aya pa bai, esei mester wòrdu hasí pa mañan e schedule kana nèchi. Tin biaha nos ta djis lubitá di ta den e momento aki ku nos ser kerinan. Pa djis appreciate e momento bunita ku bo tin nu ku bo yu òf ku bo famia òf ku bo yunan òf manera Sasha bisa ku esunnan di kriansa ku bo a manera adoptá den bo kurason. Anto ku esei so kaba ta hasi un kambio grandi. Si bo por ta presente den e awo i wak lokual ku bo yu tin mester awo, un kariño chikito, un brasa, un high five, kishi kishi, òf djis un mirada. Esei so. Ya bo ta hasiendo hopi. Thank you. I agree. Hopi, hopi nice. Well, I mean, that was an hour. Anto mi semper ta sinti, but it's never enough. Pero hopi danki pa tuma e tempo pa bin serka mi un rato pa nos por a kombersá i mi ta spera ku nos listeners a siña a thing or two of at least a have a moment of reflection. Mi djis kere akorda tur hende ku e idea di conversations den Sincerely Carolina ta that. Pa nos por reflect, pa nos por think, learn, anto hopefully crea curiosity pa sigui learn about the topic discussed. So again, mi ta bay share e calendar. Mi lo ta sharing for sure information in regards to children's right as the days come, because I love that. Anto I will do that. I do that already a lot about everything, pero considering the dates coming up. Anto, of course, on Wednesday, I will be doing a quiz, and you can win fun prizes if you participate in the quiz and you get the answer right. Sorry that we had like a, I don't want to say sorry. Never mind. Let me restart. We had a 2-week break. Thank you for tuning in once again. The break was nice. And breaks are important, right? That's true. So, because, yes. So I hope that you enjoyed today's episode. Again, follow me on Instagram for more information. Also, a shout out to everyone who participates in my questions and quizzes. You help me think about what is important, what topics we should be discussing. A shout out to Julie, because she said she would only tune in if I give her a shout out. So now we're going to check. Julie. But thank you to everyone who tuned in. I will see you again next week. Remember, this episode will be available on Apple Podcasts, on Spotify, on YouTube, of course, and Facebook. Share it with your loved ones, and I will see you again next week. Bye. Well, that was fun. I hope you learned a new thing or two during this episode. Remember, you can win fun prizes during Learn and Win Wednesday quizzes on my Instagram. Share this episode if you loved it, and I will see you again next week. Bye. Sincerely Carolina is powered by ProFrame Aruba and Neutrogena.